Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Wszechmocny Królu Wieczności i Synu Ojca Jedyny, stworzyłeś w raju człowieka na wzór Twojego obrazu. A kiedy upadł zwiedziony, dawnego wroga podstępem, przyszedłeś w ludzkiej postaci, z dziewicy biorąc swe ciało. Dla zjednoczenia nas z Bogiem, Ty sam człowiekiem się stałeś i w chrzcie odnawiasz swe dzieło, zmywając winy grzeszników. Z miłości ku człowiekowi przyjąłeś mękę krzyżową i jako cenę zbawienia przelałeś krew swoją świętą. Gdy żywy z grobu powstałeś, wywyższył Ciebie Twój Ojciec, a my wierzymy z ufnością, że z Tobą zmartwychwstaniemy. Ostań się, Jezu, dla duszy, radością Paschy wieczystej i nas wskrzeszonych Twą mocą do swego przyłącz orszaku. Niech Ciebie, Panie promienny, powstały z martwych po męce i Twego Ojca i Ducha wysławia rzesza zbawionych. Amen. Chrystus dla nas stał się ubogi, aby nas ubogacić. Alleluja. Błogosławiony człowiek, który myśli o biednym. Pan go ocali w dniu nieszczęścia. Pan go ustrzeże, zachowa przy życiu. Uczyni szczęśliwym na tej ziemi i nie odda go w moc jego wrogów. Pan mu pomoże na łożu boleści. Podczas choroby poprawi mu posłanie. Mówię, Panie, zmiłuj się nade mną. Uzdrów mnie, bo zgrzeszyłem przeciw Tobie. Mówią o mnie ze złością moi nieprzyjaciele. Kiedyż wreszcie umrze i przepadnie jego imię? A ten, kto mnie odwiedza, mówi puste słowa. W sercu swoim złość gromadzi i rozgłasza ją, skoro wyjdzie za drzwi. Szepczą przeciw mnie wszyscy, co mnie nienawidzą i obmyślają zgubę. Zaraza złośliwa nań padła. Już nie wstanie ten, który się położył. Nawet mój przyjaciel, któremu ufałem i który chleb mój jadł, piętą we mnie godzi. Ale Ty, Panie, zmiłuj się nade mną. Dźwignij mnie, abym im odpłacił. Ja po tym poznam, żeś dla mnie łaskawy, że wróg mój nie będzie nade mną triumfował, a Ty mnie podtrzymasz dzięki mej prawości i na wieki umieścisz przed Twoim obliczem. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, aż po wszystkie wieki. Amen. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus dla nas stał się ubogi, aby nas ubogacić. Alleluja. Nurty rzeki rozweselają miasto Boże. Alleluja. Bóg jest dla nas ucieczką i siłą, najpewniejszą pomocą w trudnościach. Przeto nie będziemy się bali, choćby zatrzęsła się ziemia i góry zapadły w otchłań morza. Niech jego wody burzą się i kipią. Niech góry się zachwieją pod jego naporem. Pan zastępów jest z nami. Bóg Jakuba jest naszą obroną. Nurty rzeki rozweselają miasto Boże, najświętszy przybytek Najwyższego. Bóg w nim przebywa, a ono się nie zachwieje. Bóg je wspomoże o świcie. Zaszemrały narody, wzburzyły się królestwa. Zagrzmiał głos Jego i rozpłynęła się ziemia.
Pan zastępów jest z nami. Bóg Jakuba jest naszą obroną. Przyjdźcie, zobaczcie dzieła Pana, zdumiewające czyny, których dokonał na ziemi. On uśmierza wojny aż po krańce ziemi. On kruszy łuki i łamie włócznie, a tarcze ogniem pali. Połóżcie temu kres, a we mnie Boga uznajcie, wywyższonego wśród narodów, wywyższonego na ziemi. Pan zastępów jest z nami. Bóg Jakuba jest naszą obroną. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nurty rzeki rozweselają miasto Boże. Alleluja. Śpiewajmy na cześć Pana, który okrył się sławą. Alleluja. Wielkie i godne podziwu są Twoje dzieła, Panie Boże Wszechwładny. Sprawiedliwe i wierne są drogi Twoje, Królu Narodów. Któż by się nie bał, Panie, i nie uczcił Twojego imienia, bo tylko Tyś jest święty. Przyjdą wszystkie narody i padną na twarz przed Tobą, gdyż ujawniły się Twoje słuszne wyroki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Śpiewajmy na cześć Pana, który okrył się sławą. Alleluja. Chrystus, chociaż był Synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. A gdy wszystko wykonał, stał się sprawcą zbawienia wiecznego dla wszystkich, którzy Go słuchają, nazwany przez Boga kapłanem na wzór Melchizedeka. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Gdy ujrzeli Pana, alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś swoje życie oddaje za przyjaciół swoich. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś swoje życie oddaje za przyjaciół swoich. Alleluja. Wysławiajmy Chrystusa, który jest drogą, prawdą i życiem, i wołajmy do Niego. Synu Boga żywego, błogosław lud swój. Prosimy Cię, aby wszyscy słudzy Twojego Kościoła, którzy rozdają braciom chleb życia, sami czerpali z Niego pokarm i siłę. Synu Boga żywego, błogosław lud swój.
Prosimy Cię, aby cały lud chrześcijański postępował w sposób godny swego powołania i żyjąc w pokoju zachowywał jedność ducha. Synu Boga żywego, błogosław lud swój. Prosimy Cię, niech ci, którzy sprawują nad nami rządy, kierują się sprawiedliwością i miłosierdziem, aby wszystkie narody cieszyły się zgodą i pokojem. Synu Boga żywego, błogosław lud swój. Prosimy Cię, abyśmy zasłużyli na wychwalanie Ciebie we wspólnocie świętych, razem z naszymi zmarłymi, których polecamy Twojej dobroci. Synu Boga żywego, błogosław lud swój. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, daj nam godnie przeżywać tajemnice wielkanocne, które z radością obchodzimy, a moc Chrystusa Zmartwychwstałego niech nam zapewni obronę i zbawienie. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.